Nado Osaka. Dzięki chłopaki za nominację. Oczywiście przyjmuję wyzwanie. Lecimy z tym na raz. Moja gorąca 16. Sprawdzę. To jest Hot 16 Challenge i ten niby marny grajek. Masz tu najgorętsze 16 wersów, jakie słyszałeś. Wjeżdżam z materiałem znów, ma być o tym głośno. Wiem, że na to czekałeś, mordo, po prostu włącz to. Prosto ze studia non stop, daję wam rapy. Najlepszy towar w mieście, z łapy do łapy. Satysfakcja nic poza tym, gdy im opadają japy. Bo spisali mnie na straty, a dziś ja rozdaję karty. Robię swoje, słuchaj, nie gadaj bez sensu. Inni MC po tych trakach nabawiają się kompleksów. O właściwej porze, we właściwym miejscu właśnie kleję zwrotę. Ty potem będziesz słuchał jej jak w transie. Raperzy, wkurwiałem się jak słyszałem lepszego. Dziś nie czuję niczego takiego. Zgadnij dlaczego, nawiązując do tego, że nie ma na mnie mocnego. Raczej daję wam coś solidniejszego niż inni gracze. Dobra pora na nominację. Jako na pierwszy ogień leci mój człowiek Bax. Drugi wykazał się na Rosu. I jako trzeci ziomek też z mojego miasta, Jan Pol SPM. 5.